Já, leið að ég þakka þér fyrir að taka hér á mót okkur og þá ætla ég að færa þér hérna frá hljómsveitinni hennan forláta Kívanis fagra nýdanska fána. Ok, takk fyrir það. Og gjörðu svo vel. Ég ætla að færa ykkur hérna á móti í svona borgarmerki. Takk að þér kjærlega fyrir. Og við vörum við mögulegum hávaða í gamla bíói 2007. En til þess að fólk kannski geti greint á milli hávaða og tónlistar þá er tónlistin hér. Vá! Wow. Já, þetta eru gamlar og nýjar blöður. Aldrei litið betur út. Aldrei litið betur út. Þetta er ekki alveg í fullu lit. Þetta er söngbókin á hér. Já. 25 lítansk lögðanótum. Fyrir píó. Þú spilar á píanó, eða ekki? Nei, skráði ég að menn spila á píanó. Börnir leika píanó. Fóreldrar til syngju upp á bókin. Svo er hérna harmonikuplata sem að Ólafur Hólm stjórnaði upptökum á. Þetta eru heimsfræða harmonikutýpurar. Já, harmonikutýpurarnir. Þeir leika 12 íslensk nýdönsk lög. Nei, ok. Harmonikutýpurarnir. Þeir eru ekki að grínast með þetta? Nei. Í nýjum peys báðir og þetta er lögmöndi fallegt. Þetta er magnast. Þetta höfðar líka til hérna túristans. Já, hún er á ensku aftan á. 12 Icelandic Essentials. Ómissandi. Nákvæmlega. Það er eitthvað alveg rétt. Takk fyrir, kjærlega. Takk fyrir. Takk. Mjög ánægilegt. Þá kemur kaffi. Já. Já, bara virkilega, bara heiður. Opið fyrir heimsóknina.